بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум. Марша догӀийла массо а. Хазахета массо а иштта вовшахкхета. КхидӀа а дона дӀаволалуш ша, Дела реза хуьлда. ХӀара вай вовшахтухуш къахьегначарна, вайн накъосташна, хӀокху кхечу юкъе вайн накъосташна, кегийчу нахана, тӀаккха зударшна а, дакъа лаьцна болу массарна а, кхуза даьхкина шуна а Дела реза хуьлда. Шу дацахьара хӀокхунах гулам хир бацара, вовшахкхетар хир дацара. Вай кхузахь вовшахкхетар бахьана вайн массарна хууш ду, юкъара хьал-де муха ду вай. Дала мукъалахь, вон дац вай. Хьал-де дика ду вай. Делахь, и вай дика хӀумаш талош берш, цхьа агӀо ю-кх вай, цхьа дакъа ду-кх вай. Цу юкъехь кегий нах бу, гӀеметтийтина нах бу, цу юкъехь баккхий нах бу шуна. Ас уьш кӀелхьара а ца боху. Вай кхуза хьадаьхкар, кху пачхьалкхе кхачар вайна хууш ду, тайп-тайпана бахьанаш ду. Цхьаберш дона цӀера бовла безаш, иштта тӀемехь дакъанаш лаьцна, иштта юха цӀа баха йиш йоцуш кхаьчна а бу кхузахь. Цхьаберш шайца цамгар тоян иштта баьхкина бу. Цхьаберш дона шайн хьал-де гуттар а гӀелделла, цунна баьхкина а бу. Амма вай кхаьчна долу пачхьалкх хӀокху Европехь, хӀокху пачхьалкхашна юкъахь дика пачхьалкх ю. ХӀара пачхьалкх муха ю? Шен низам долуш, шаьш дона и низам кхочушдеш, тӀаккха тӀедаьхкина вайга а дона кхочушде а бохуш, вай кхочуш ца дахь, кхочушдойтур долуш, иштта ду. Вай кхуза хьадаьхкина дуй, кегийчара къаьстина ду. Кхузахь муха ду? Деша аьтто бу, деша луучунна. ТӀаккха деша луучунна хӀун дан деза? Деша ваха веза. Массарах вайх дона учёныш хир дац, профессорш хир дац, дика деша а деш дона, ша доьшучохь дика деша а деш, ша билгал а ваьккхина дона, дика инженерш ва юристаш, лоьраш, кхиберш вайна оьшуш ма бу. А кхузахь дона, мах боцуш, мехаза дона, Ӏамо аьтто бу, уггар дика университет ю, кхин колледж ю, кхин ерш ю дона. Деша деза кхузахь дона, вай хьадаьхкинчу хилча. А и ша долу и гӀуллакх тухуш берш, и цхьа гӀо дакъа ду вайна юккъехь дона. Массаьрга дона и дешалла университетехь дешалуш ца хилча, хӀун дан деза? Шена цхьа говзалла Ӏамо еза. И говзалла дика Ӏамо еза. Массанхьа оьшуш дона балхо дона, токарш оьшу, слесарш оьшу, кхиберш дона оьшу. Иза Ӏамо деза, Ӏамош долу хӀума дика Ӏан хаа деза. Вай девр ма дац, цхьамма ганет а, цхьамма лаьхка а лоьхуш, дона тӀе вайн та ма ца то, вайн тӀехь дона хьаким хилчи, кхин верг хилчи. Шайна и товш дацахь, дона дика деша а деша, хьаькамаш хила кхидерг де. ТӀаккха и кхидӀа а муха ду дона? Вай вовшашца юкъаметтиг дика хила еза. Вовшийн гӀорта а гӀоьртина хила ца деза вай. Вай гуттар а гамделла, хьо иштта вуй, вуьшта вуй дона, хьо оцу тобанехь вуй, вукху тобанехь вуй бохуш, и хӀумаш ду вайна юкъехь дона. ЧӀогӀа ледара хӀума ду и дона. Вай цӀера а девлла, хӀоккхул гена хьа а даьхкина, и лело меттиг ма яц хӀара. Вай цхьаъ хила дӀахӀитта дезаш ма ду. ТӀаккха кхечу къаьмнаш, кхин дуккха къаьмнаш ду кхузахь. Цаьрца юкъаметтиг чӀогӀа дика хила еза. Шаьш ларийта деза. Хьо хилахь дона, ахь хьо ларийтахь дона, ахь лоруьйтуш дерг хӀун ду? Хьайн къам ду-кх ахь дона. Вайнехан къам ду-кх ахь лоруьйтуш дерг. Шайн дӀакхаьчча дона. А хӀара хӀун ду дона? Дона дӀа кучканаш йина дона. ХӀун яра, заправкашкахь тобанаш йина, эццехь дона, наркотикаш, кхин ерг, кхин ерг. Вай къоман юкъахь товш хӀумаш дац уьш. Осал хӀума ду, ледара хӀума ду и. ТӀаккха вайн бамхьа бу, вуно дика кӀентий бу дона, спортсменаш бу, университеташкахь доьшуш бу, дика дона, хьан дуьйр аьлча хьаъ бохуш дона, гӀуллакхе хьовса а хьовсуш дика кӀентий бу вай. Ну, оцу цхьа жима тоба юй, и тобано ша долу вай хьал-де эрча доккху, чам боцчу доккху, меттаза доккху. И нах совцо беза. Аса массара дан деза и дан. Делахь аса хӀинца баккхийчу наха юккъехь дона, тхо хьалха цхьа ши шо хьалха дара дона, вовшах кхеташ, баттахь цкъа хӀетте-вете вовшах кхеташ дара тхо дона. Тхуна юккъехь бара хӀинца Со-м жима а вац, 67 шо, сайн 65 шо, со 10 шо хьалха, 10 шо ваккха, доьзучара хьалабевлла нах бара тхуна юкъехь. Иштта яккхий мажош йолуш, хаза товш бара уьш, охьахевшича. Оцу наха хӀун дан деза? Баккхийчу нахе боху ас къаьстина догӀана. Шу ма ду, баккхий нах хила, даккхий нах, бо воккха стаг хила везаш ма ву. Къанвелла къена стаг хила везаш вац. Ас царна тӀе бехк буьллуш боху шуна, со царна юкъехь дуьйна мелла а алсам хуьлу дера. Диканехь, гӀонехь. Цхьаберш бу, гуттар а дуьйна цхьа адамаш ду. Иттех стаг ву-кх дуьйна. ХӀара пӀелг хӀокху агӀор хьабагарбичи, хӀокху агӀор куьг хьадагардичи, оццул нах бу-кх. Вайн и товш ма дац, хаза ма дац дуьйна. Масал дала, нахана хьехам бала, кегийчарна эшахь човхо, вуьш царна хаза ала деза, хаза ала а дуьйна, цара шайн накъостий бан, и хӀума дан деза. Ма Ӏе, чохь ма Ӏе дуьйна. ДӀахьаьжча дуьйна, цхьана термине вахча, кхечу нахе хьаьжча, дӀахьаьжча дуьйна, ша дуьйна нохчи ву, иштта ву, вуьшта ву дуьйна, ша институт яьккхина ю, институташна дуккха а ма яьккхина, цунна хӀинца дозалла дац, хӀинца вайна оьшуш дерг Ӏуналла ду. Вовшийн яеш терго ю. ХӀара нах дуьйна гарох санна дӀасахецна бу вай. Чуьра арабевллачул тӀаьхьа дуьйна дола ца до. Наха дӀааьлларг дика хьалоцу дуьйна, воккхачо аьлларг къаьстина дика хьалоцу. Цундела масал хилийта деза, и нах бист хила беза. Чохь Ӏа ца беза, эхь ма ду и дуьйна воккха стаг хила Ӏарха. Дуьйна мунданаш юха, дуьйна хеснаш дӀаюха, дуьйна цкъа дӀаюха, иштта дӀа а хӀоттайо дуьйна. Цкъа-м дуьйна олхазарш тӀехула а довла цунах кхералуш, охьа ца ховш. Цул тӀаьхьа и меттах ца йолий хиъча дуьйна, и бехк йо шайн дика ду. Цул тӀаьхьа шайна ма-луъу лела и олхазарш. Иштта нах хила ца беза, меттах довла деза дуьйна. И ду сан дуьйна, массаьрга кхайкхам бу сан, ма Ӏахьара шу чохь, ма Ӏе. ВаллахӀи, биллахӀи дуьйна, вай дукха хьадисаш ду дуьйна, вайна охьадаьхкина дуьйна. Уггар а дуьйна, Ӏела а ву, Муса а ву, кхара а дуьйна. ТӀе чӀагӀдийр ду шуна, массарна хаза а хеза и дуьйна. Уггар кӀезиг хӀума ду-кх некъахь Ӏуьллуш йолу хӀума дуьйна юьстах яьккхича. И юьстах яьккхинера аьлла а дуьйна, ялсамане бахана боху. Хьадисаш ду-кх, бакъ хьадисаш ду-кх. Вайга жоп доьхур ма ду, баккхийчаьрга жоп доьхур ма ду, ахь хӀун дира? Хьайга далучу хенахь хӀун дира ахь? Хьо эцу чохь Ӏийра. Чохь мел Ӏа дуьйна хьо ледара хир ву дуьйна. Хьайн доьзална хьала хир ву, зудчунна хьала тем более хир ву хьо. Цундела кхайкхам бу, дехар ду, бохуш ду, тезетахь а хила, диканехь, гӀонехь а хила, тӀаккха шайн дуьйна, шайн хазалла а, дикалла а гойтуш дуьйна, и масалш дуьйна, вай массаьрга а дӀакхачаде. И дара-кх сан ала дуьйна, доцца дийцам дукха хӀуманаш дара вайша дуьйна. Делахь коьрта дерш вуьшта вай накъосташа дӀа а элира, кхул тӀаьхьа а дуьйна, бист хуьлуш берш хир бу дуьйна. ТӀаккха дика ду, вазлорна а Дела реза хуьлда дуьйна, Дала мукъ лахь само еш дуьйна, вай барт хуьлу аьлла дуй, вай сий хуьлу аьлла юй, уггар хьалха Далла гергахь а, тӀаккха вайна юкъахь дуьйна, вай барт хилчахьана, АллахӀ реза волчу аьлла, цу некъа девр ду-кх вай, Дала мукъ лахь дуьйна. Дика ду делахь, аса хӀокху тӀехь чекхдолу, Дела реза хуьлда шуна.